Gwelet 'peus ar stirad-se ? Gwelet ez peus ar film-se ? Sellet 'peus ouzh ar film-se ? Nann, ne'm eus ket. Ne'm eus ket gwelet ar stirad-se. Sellout a rez ouzh ar skinwel ? Ar skinwel a blij dit ? Petra a rez er gêr ? Petra a rez pa vezez da-unan ? Ne ran ket kalz traoù. Labourat a ran e-barzh un uzin. Labourat a ran evel mañsoner. Petra eo da vicher ? Peseurt micher a rez-te ? Ma labour a blij din. Kamaraded am eus el labour. Tomm eo ar boued. Prest eo ar boued. Mat eo ar boued. Lipous. Gortoz ez an da welout. Kemer a rin ur strimpadenn. Goude ez in da zebriñ. Kemer a ran ur strimpadenn goude ma labour. Ma zad a oa kelenner. Ma mamm ne laboure ket. Ur breur am eus en arme. Ma c'hoar zo yaouank ivez. Ma c'henderv a gomz brezhoneg. Ma c'henderv zo bet er skol Diwan. Desket em eus brezhoneg n'eus ket pell zo. Lennet em eus testennoù brezhonek. Gouzout a ran lenn galleg. Gouzout a ran lenn saozneg ivez. Met ne gomzan ket saozneg. E Hañveg ne vez ket klevet saozneg. Ar poellgomzer zo diouzh ar c'hiz. Ar pellgomzer n'eo ket mui diouzh ar c'hiz. Ar brunchoù zo diouzh ar c'hiz. D'ar Sul vintin e vez brunchet. Ar rap zo diouzh ar c'hiz. Ar rock n'eo ket mui diouzh ar c'hiz. Karterioù nevez zo e Roazhon. Brasoc'h eo kêr An Alre bremañ. Tad ma mignon a oa eus Gwern. Gwern zo e-kichen Pondi. D'al Lun vintin ez an d'al labour. Sevel a ran abred d'al Lun. Sevel a ran abred d'ar Meurzh ivez. Mall zo warnon kaout ehanoù. Mall zo warnon bezañ e vakañsoù. Mall zo warnout bezañ war da leve ? Gant ma pado ! N'eo ket aes. Diaes eo din ober se. Ne welan ket penaos ober. Evet e vo un dra bennak ganit ? Naon az peus ? Sec'hed az peus ? Ur banne az po ? Prenet hon eus boutailhadoù chufere. Ar chufere zo evel ar chouchenn. Pelec'h emañ Ronan o chom ? Da'm soñj emañ o chom e Brandivi. Petra zo e Brandivi ? Un iliz a zo ha goude… Deus da welout ! Deus amañ 'ta ! Deus du-mañ warc'hoazh. Un tammig tostoc'h. Kemer a-gleiz. Tro a-zehou. Kae war-eeun. Dec'h e oa bet reuz. Hiziv eo kaer an amzer. Hiziv eo brein an amzer. Gwelet 'peus ar glav zo bet ? Ma mamm-gozh ne oa ket gwall varrek war ar galleg. Ma mamm-gozh a gomze brezhoneg. Plijus e oa. Vad a ra. Vad a ra din. Droug zo ennañ ? Fuloret e oa. Fiziañs az peus ennañ ? Me ne'm eus ket fiziañs ennañ. N'eo ket un den mat, da'm soñj. Mont a ra mat ganit ? Mont a ra fall ganin. Klañv on. Siferniet on. Tapet em eus anoued. Tapet en deus ur grip fall. Evit ur viken. O nann, gwech ebet ! N'eus forzh petra. Ne vern. An dud-se n'int ket Bretoned. An dud-se zo iskis. Ar re-se zo drol. Ret eo mont d'ar gêr. Skritelloù zo bet lakaet e kêr. E Doue e kredomp. Bevet Breizh, hor bro !